Batuk adalah respons alami tubuh untuk membersihkan saluran pernapasan dari benda asing, tetapi kadang-kadang batuk dapat menjadi masalah yang menantang ketika tidak kunjung sembuh. Berikut adalah beberapa penyebab yang mungkin menjadi alasan mengapa batuk Anda tidak membaik. 1. Infeksi persisten. Batuk yang tak kunjung sembuh bisa disebabkan oleh infeksi yang terus berlanjut. Infeksi virus atau bakteri tertentu, seperti bronkitis kronis atau sinusitis, dapat menyebabkan batuk yang berlangsung lama. 2. Asma. Asma adalah gangguan saluran pernapasan kronis yang dapat menyebabkan peradangan dan penyempitan saluran udara. Batuk yang berkepanjangan dapat menjadi gejala asma yang tidak terkontrol. 3. Alergi. Alergi udara, seperti alergi debu atau bulu hewan peliharaan, dapat menyebabkan batuk kronis akibat peradangan di saluran pernapasan. 4. Pneumonia kronis. Infeksi paru-paru yang tidak sembuh dengan baik dapat menyebabkan pneumonia kronis. Batuk dengan dahak berlebihan adalah gejala umumnya. 5. Refluks asam lambung. Asam lambung yang naik ke kerongkongan dapat merangsang reseptor batuk, menyebabkan batuk kronis. Ini dikenal sebagai batuk refluks. 6. Merokok atau pajanan asap. Pajanan terus-menerus terhadap asap rokok atau asap lingkungan dapat menyebabkan batuk kronis yang tidak kunjung membaik. 7. Efek samping obat. Beberapa obat, terutama ACE inhibitor yang digunakan untuk tekanan darah tinggi, dapat menyebabkan batuk sebagai efek samping. 8. Kondisi serius lainnya. Beberapa kondisi serius seperti kanker paru-paru atau penyakit paru obstruktif kronis dapat menyebabkan batuk yang tidak hilang. Jika Anda mengalami batuk yang berlangsung lebih dari beberapa minggu, atau memiliki gejala yang mengkhawatirkan seperti sesak napas, darah dalam dahak, atau penurunan berat badan yang tidak dijelaskan, sangat penting untuk berkonsultasi dengan profesional medis. Mereka dapat melakukan evaluasi menyeluruh, untuk menentukan penyebab batuk dan meresepkan pengobatan yang sesuai. Selain itu, menjaga pola hidup sehat, menghindari faktor pencetus, dan mematuhi saran medis adalah kunci untuk mengatasi batuk yang tidak kunjung sembuh. Bagi Anda yang memiliki pertanyaan terkait kesehatan, silakan bisa di kolom komentar. Dokter kita akan berusaha menjawab pertanyaan Anda sesuai medis. Terima kasih telah menonton video ini. Jangan lupa subscribe, agar Anda tidak ketinggalan tips-tips kesehatan lainnya, dari Solutips. Sampai jumpa di video selanjutnya, tetap sehat dan bahagia.